Hello. Okay. Sorry peuhmah ei. A aw a za la kha lo i om khak le maw. Ina, nitang pha teng pia ina, i Topa thawhkik nitang pha sungah Topa mimal khat kim thupha hong pia hen. Zingsang khuavak pha i Topa hong musak ina, tu zingsang ina, a thawhkik nitang phate sungah i live stream te, biakinn i pulpit mah pan ina, i hawmkhiat theih nading ina hun manpha ngah i man nakpi tak ina hun manpha hong pia i Topa itna le hong hehpihna khatvei phat lai hang hi guai. I omna tekah damkim dingin lamen hang hi. Shalom nopna mimal khat kim tungah hong tung hen la, i sepna munah, i omna munah, inn i lo ciatciat ah Topa ompihna tu zingsang a thak ina khatvei hong tung ngiat ta hen. Amen, amen. Ina, tuni a kipan ina, August 30 dong biakinn mah live stream bek mah pan ina zang thei leng kilawm mawk ahih man ina kumpite lam pan ina, ei a diakin gamdang mite a ding ina kigak mahmah lai ahih man ina, tua ahih man ina inn lam pan ina ahi zong ina mun tuamtuam pan ina i live stream hong etsak mimal khat kimte tungah nakpi tak ina lungdam ko nuam hi hang. Tua ahih man ina live stream a ente a ding ina zong, laihat lo khawng i om le zong nidang dana Saudi a dua nawn lo zaw deuh ding ina, a kizom, nai khat sung i et ziau theih ding ina ci ina siate in na gel hi ung. Tua ahih man ina tu zingsang ina Bible study zong minit 15 ta hi lel ding hi. Tua ahih man ina, na lunggulh a le na Lai Siangtho na lem ding, simkhawm ding ina, a thupi teng lian, halleluiah, a point teng lian genkhia ding ahih man ina deihtak ina khawlhet lo ina et kul ding hi. Tua ahih man ina, tuni a i Lai Siangtho Bible study ding ina Marku a lian 8 a neu 1na pan ina 10na ciang hi ina minit 15 sung kikumkhawm ding hi hang. Hong sim pah ning ei. Marku a lian 8 a neu 1 pan ina 10na, 4000 vakna i zakzak hi ina, Jesu ina mihing 4000te a na vakna hi. Tua khit a sawt loin Jesu kiangah mihon tampi tak hong kikhawm. Hong kikhawm leuleu uh a, amaute in an nek ding nei nawn lo uh ahih manin Jesu in a nungzuite samin amaute kiangah, hih mite kei kiangah ni thum bang hong om khin uh a, tu-in nek ding nei nawn lo uh ahih manin hehpihhuai ka sa hi. Amaute pawlkhat gamlapi panin a hong pai uh ahih manin gilkialin ciahsak leng lamkalah cimawh kha ding uh hi, a ci hi. A nungzuite in, hih mite piak ding hih gamlakah an bangci ngah ding i hi hiam, a cih uh ciangin Jesu in, anlum bangzah nei na hi uh hiam, ci-in a dot leh, sagih nei ung, ci-in dawng uh hi. Tua ciangin Jesu in leilakah mihonte tusak a, a anlum sagih la-in Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin balnenin mihonpite a lui dingin a nungzuite tungah a pia hi. A nungzuite in zong mihonte a lui uh hi. Ngasa neu tawmkhat zong nei uh ahih manin Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin hihte zong mipite mai-ah a lui nadingun a nungzuite a sawl hi. Amaute ne-in a kham khit uh ciangin a khamvalte uh khawm uh a, paipel lian sagih a dim hi. Hih lai-ah mi 4000 bang om hi. Tua ciangin mihonpite ciahkhiasak kik a, ciahkhiasak a, a nungzuite tawh gunkuang tungah tuang pahin Dalmanutha gam a pai uh hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin ah tuni zingsang in ah Bible study lunggulh in ah a ngaikhai zo in ah tua a tho nai lo i bial le zong i ngaih hun un ah Topa'n a kammal tungtawnin ah a hopihna hong zasak ta hen. In ah hong gensuk zelzel ding hi. I Lai Siangtho simna pen 4000 vakna, Jesu in ah mite i kha thu, mite i tawntung nuntakna ngah theih nadingin ah, vantung gam ki-ukna na genpih in ah, a paipaina munah tua vantung ki-ukna message ci ding hiam, sermon thupi pen na genpih in ah, tua bang a thugenna a ngai a za, amah a zuan, ama nung a zui mite le Jesu i tangthu tomno ahih manin ah, tuni in ah eite zong Jesu zui in ah, Khristian suak in ah, biakna kipian piangthak in ah Jesu tawh i kizuih khit tak ciangin ah, Jesu tawh bangci bangin ah, Jesu in eite tungah bangci bang ngaihsutna, ahih kei leh hehpihna, lainatna, itna hong nei hiam cih tuni in ah themcik khat gen nuam hi hang. I Pasian pen i gen thei zel mah bangin ah, hong bawl zia, hong nusia pa hi lo a, Hong bawlpa khat ka thei hi, hong bawl hoih hi ci, halleluiah. Hong bawl bek tawh hi lo in ah, hong puah hong zun in ah, mihingte bek hi lo, singkung lopa vantung a leng vasate a kipan in ah, tuipi sunga ngasate hi ta leh a bokvak ganhing khempeuh, singkung lopa khempeuh i Topa bawlsa hi in ah, tuate kitangsap din a kisap hun in ah nitang pia in ah, a kisap hun in ah tui guahte zusak in ah, a khua hunte a kisap hun in hong pia hi. Late Lai Siangtho sungah tua khempeuh a vak a kem a cing pen i biak Pasian ci mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah kawlgit khat nangawn Pasian theihpihna om loin leilakah mawk kiat ahi hiam? Bang hangin ah zing ciang a nek ding uh, zing ciang a silh ding uh tawh patau na hi uh hiam ci-in ah Jesu in ah hong hilh ahi hi. Tua ahih manin i biak Pasian pen nang le kei a dingin ah hong bawl bek hi lo in ah, hong bawl hoih bek hi lo in ah, i nek ding, i tak ding, i silh ding, i ten ding, i zingvai, i nitak vai hong lunghimawh Jesu neih i hihna tu zingsang a thakin pulak nuam hi hang. Halleluiah. Topa in na innkuan a dingin, na mimal a dingin a lunghimawh ahihna tuni-in a thakin phawk inla, hong lunghimawh mahmah pa lungngai khawm ding hi hang, a kammalte lungngai ding hi hang. Tua khit a sawt loin Jesu kiang mi hon tampi tak hong kikhawm leuleu a, amaute in an nek ding a nei nawn lo ahih manin Jesu in a nungzuite samin amaute kiangah, halleluiah, an nek ding a nei lo a nungzuite a muh tak ciang ci hi. Halleluiah. I Topa in pen i aw za thei in ah, i haksatna hong thuakpih thei in ah, i nuntakna mahmah hong muhpih hi. Hih lai munah mi hon tampi takte nuntakna a mu Topa hi mawk hi. Tuni-in Malaysia gam leitang tunga gambel mite ahi zongin ah haksatna lungkhamna thuak, mun tuamtuamah COVID-19 hangin ah lupna khan a kiselzel a ahi zongin ah mite lakah vak khia ngam lo in lau mahmah in a omte nangawn hi ta leh, i Topa in i vekpi in ah i nuntakna, i om omna munah hong mukim a, hong khual a, hong phawk in ah hong lunghimawh mahmah hi cih tuni-in ah hih lai mun pan hong pulak nuam ing. Nihna ah, hih mite ka kiangah ni thum bang hong om khin uh a, tu-in nek ding nei nawn lo ahih manin hehpihhuai ka sa hi ci. Halleluiah. Jesu kiangah hih mite pen khuasunga vak muaimuai, khuasung khawnga birthday party khawng a lam muaimuaite hi lo in ah, Jesu lunggulh a Jesu kiangah ni thum a tam khinte hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, Nahum a lian 1 a neu 7na sungah Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, bang ci ei ta, amah a beel mite limtakin a kem hi ci. I Topa pen amah a beel mite lim phatakin a kem Pasian ahih manin ah, ama kiangah ni thum bang a na om khin hih mipite adingin lunghimawh in ah, a kim a pam a om nungzuite, en dih ve, huai mipite nek ding nei lopi ahi zongin ah a lunghimawhna pulakkhia hi. Hehpihhuai sa hi ci. Halleluiah. Tua tak ciangin amaute pawlkhat gamlapi pan a hong pai uh ahih manin gilkial in ciahsak leng lamkal ah cimawh kha ding uh hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Topa nang koi lai mun pan Topa zuan cih pen Topa in hong tel mahmah hi. Hih mipite in tai khat pan a zuan ahi zong, tai nih pan zuan maw, tai thum pan zuan maw, gamlapi pan a hong zuan ci mawk hi. Halleluiah. Khat veivei Topa tawh i kigamla thei a, i pianthak mai kei a leh Topa tawh kigamla kisan mawhna soi bualkhak ci ahi zongin ah, khat veivei ei ci le sa dih na i zuih tak ciang kuama theihpih lo in Topa tawh gamla kisa mahmah in i kha keu in ah, khat veivei Topa dangtak mahmah hi hang. Ahi zong thanem pipi mah, zawngkhal pipi mah in, Topa tawh kigamla kisa pipi mah in ah i zot tak ciang Topa in hih ka tanu, hih ka tapa koi tan ah om cih hong tel mahmah a, bangzah takin amah tawh i kigamla khin phial zongin Topa in gamla semsem pan a paite pen a hehpihna lian semsem hi leh kilawm hi. Bang hang hiam cih leh amaute pawlkhat ci ahih manin, amaute khempeuh lakah zong pawlkhat a nai pan a zuan om ding a, a gamla pan a zuan om hi leh kilawm hi. Amaute pawlkhat pen gamla pek pan hong zuan hi. Kei kiang hong tun nadingun zong a gil uh kial mahmah khin ding. Kei kiang hong tun khin uh tak ciang zong ni thum bang tam lai mawk uh ahih teh a gil uh kial mahmah ding hi ci-in Topa in hehpih mawk hi. I biak Pasian pen ute naute, sanggam u le naute, en koi tan pan, koi lai mun pan, bang dinmun pan, bang a ci a ni pan ti Topa zuan cih pen i Topa in i innkuan piahtana, i mimal piahtanate hong telpih mahmah ahih manin, tuni-in hong lainat, hong hehpihhuai sa, hehpihhuai hong sa i Topa kiang tu zingsangin i zot theih nadingin a kammal khatvei lungngai ni cih tua hong zawn nuam ing. Lamkal ah cimawh kha ding uh hi ci hi. Halleluiah. Topa in lamkal ah cimawh ding uh phal lo. Pawlkhatte ciah kik le tai thum tai li gamla bek hi mai thei. Tua ahih manin ah Topa in nang pen, Topa na zot zawh, Halleluiah. Topa na thupisakna hangin ah na sipuazi zong kiam lawh mai thei, na pilsin na siamna zonna zong kiam mai thei, na matte kiam mai thei, ahih kei leh na part time septe sem thei nawn lo mai thei, ahih kei leh mite pahtak lo khong ngah mai thei. Ahi zong tunin bangbang ahi zongin ah Jesu hang hi peuh ta in. Halleluiah. Amah a beel mite limtakin a kem Topan hih mihing 4000 ama kiangah ni thum bang a om khin mite hehpih huaisa in, lamkal ah cihmawh khak ding uh lau ahih manin nungzuite kiang panin ah ngasa tawmno ngenin nungzuite in a neih sunsun uh ngasa Jesu a piak uh tak ciang, Jesu in a vantung lam ngan lungdam kun a vak tak ciang mihing 4000 ten khamval zihziah in ah paipel sagih bang val hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Tu laitak i gilkial hang, tu laitak i dangtak hang, i Topa hong sik hun tak ciang, i Topa hong vak hun tak ciangin ah a kicing bek hi lo, gilvah khom bek hi lo in, halleluiah, a val ci Topa minthanna ngah ta hen. Paipel sagih a val ci mawk hi. I Topa in hong sik tak ciangin Paul in ah a na ka sep i Topa in ama hauhna tawh kizui in na kitangzap khempeuh hong sik ta hen ci. Halleluiah. I Topa in pen tu laitak dangtak mahmah, phatna lasa, Lai Siangtho sim leng zong khat veivei keu kisa in ah, ahi i Topa sikna i ngah tak ciang nul zawh loh ding lungdamna khitui teng luang ding a, a nuam mahmah ama anglum sungah nop cihtakin a nuam ama ompihna sungah Topa in hong tonpih ding hi. Tua ahih manin ah i Bible study pen minute 15 sung bek ahih manin ah, inn panin ah ni thum ni cell group ah te ah, cell group ah i Bible study ding leh tu zingsang i Bible study pen a kibang ahih manin ah na lungngai kik in. I Topa hehpihna, i Topa hong itna ken zong tha ngah mahmah hing, hih na sim lecin i Topa hopihna thakin za ding hi teh cih tua hong gen nuam ing. Topan Bible study tungtawnin mimal khat kim hong hopih hen la, thanem zawngkal mite tungah, gilkial dangtak kisa mite tungah i Topa tawh kimuhna, i Topa kiang panin ama hehpihna ngah kikna a thakin Topan hong suaksak ta hen. Lungdam mahmah i leh, inah thu ngen ni leh, Topa Pasian lungdam ung, tu zingsangin a nungta na kammal tawh kote khatvei nong hopih kik a, hong it mahmah, hong lainat mahmah, hong hehpih mahmah, hong mangngilh ngei lo na hihna Topa, na kammal sung va mu ka hih man Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Tunin nang ate ka hih manun Topa, aw ka lung a dam hi. Na pawlpi nong phungvuh a, nong angvan a, na hehpihna thupha sim zawh loh ding tuni tan ciang nong sik man nuam ung Topa. Tunin tu mi khempeuhte kom omna mun vuah COVID-19 a buaina a tuak Tulsa ka mipihte uh taleh Topa Kawlgam a, aw ka mipihte uh taleh Malaysia gam a om ka mipihte uh ahi zongin ah, gam tuamtuam ah Delhi lam a om na hi zongin ah, Aussie lam a om ahi zongin ah, Topa mimal khat kimte tunin na kammal ka zak mah bangun tu laitak gilkial dangtak bangin ah cimawh in ah beidong in ah om mah taleh ung, nangma khutma, nangma ompihna ka muh tak ciangin ah ka om omna mun panun ah Topa a kicing bek hi lo, paipel sagih valsak a na vak mah bangin Topa nangma vakna, nangma ompihna sungah teci panna, aw lungdamna khituite, nangma minthanna ka muhnaute hong suaksak ta in. Tu zingsangin ah zong Topa Pasian, sermon ahi zongin ah Topa worship hong pai lai ding tiah a lamdang na tate nong ompihna, nong kithuahpihna hong ngahsak lai ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang hi ta hen cin, Jesu min suangin ka neih lai hun khempeuh na khut guak muansa apin a lungdam ko in thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Worship makai dingin ah Siamah Zaza mai zong den tak ciang Sia Hau in hong zom suak pah dingin ah, amaute a kibatna Jesu min tawh a sam hi pah ni guai. Halleluiah. Pasian kammal mate i zak Pasian kammal manpha mahmah in ah, tha tampi ngah dingin ah hong lamhen ing. In ah, tu-in ah mate i lungsimte khatvei Pasian mai-ah khatvei siansuah kik in ah, maw, a hopih ding tua Kha Siangtho mun pian ah mate i lungsim ah i zak thu le la, leitung ci le sate hi lo in ah, i kha a dam nadingin ah mate hopih ding tua Kha Siangtho khatvei a thakin ah mun pian ah i lungsim khempeuh tawh tua Topa pahtawi khawm ni. Hallelujah. Hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Nisim naisimin ka kalsuan nang na aw mah za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theitel nang na aw mah za nuam ing. Nisim naisimin ka kalsuan nang na aw mah za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theitel nang na aw mah za nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Zan ciang zal mangin nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Cihnak thei loin ka lungman ciang na aw za kikkik nuam ing. Zan ciang zal mangin nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Cihnak thei loin ka lungman ciang na aw za kikkik nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Hong hopih aw, hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Halleluiah, rakashia lala. I lungsim khempeuh tawh Topa hopih ding Kha Siangtho mun pia khawm ni sanggamte. I omna mun panin i kam tuamte tawh Topa maipha zong khawmin. Oh, Kha Siangtho na aw mah zaza nuam ung ci lai ding hi hang. Halleluiah, rabba rabba kashia la la la. Na hopihna thakte za nuam ung ei Topa. Oh, nong vak nading an thakte Jesu min tawh muak ung ei Topa. Oh, phatna biakpiakna sungah hopih ding Kha Siangtho aw, nangmah mun hong pia ung ei Topa. Oh, ka zak ngeingei uh thute hi lo in ah Topa Pasian. Oh, an thak tawh Topa Pasian na tate khate. Oh, hong vak kik hen la Topa Pasian, zingsang sim nitak simin. Pa aw, hun sim nai simin ah Topa Pasian nong hopihna aw nemte. Oh, a tawntung a zaza thei dingin ah Topa Pasian na tate a thakin hong hopih lai in Topa. Halleluiah, rabba rabba rakashia la la la. Oh, Rabarakashia la la la. Nong itna thute thakin hong thaksuaksak lai aw Topa. Nong itna thute Topa thuk zong ka phawk theih lai nading un ah Topa. Oh, hallelujah. Rabarakashia la la la. Yeah, hallelujah. Hashia ra ra ba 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 ba. I tak lopi nong it a, ngaihtak lopi nong ngai maw, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiliatsakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. I tak lopi nong it a, ngaihtak lopi nong ngai maw, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiliatsakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ning, a tawntung hong bia den ning, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Natna satna ka thuak ciang, gimin tawlin ka om ciang, nong et dingin kei in bang hi lel ka hiam? Lungkhamna meipi bang zin, dahna ten hong khunel ciang, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ning, a tawntung hong bia den ning, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Leitung mawhneite tang ding, vantokhom nong nusia maw, mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Itna mantak tawh nong it, ngaihna mantak tawh nong ngai, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Leitung mawhneite tang ding, vantokhom nong nusia maw, mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Itna mantak tawh nong it, ngaihna mantak tawh nong ngai, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Amen. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. Halleluiah. A tawntung hong phat den ning, a tawntung hong bia den ning, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Leitung mawh neite tang ding, vantokhum nong nusia maw, mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Itna mantak tawh nong it a men, ngaihna mantak tawh nong ngai, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. Halleluiah. A tawntung hong phat den ning, amen. A tawntung hong bia den ning, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. Halleluiah. A tawntung hong phat den ning, a tawntung hong bia den ning, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Lungsim khempeuh tawh mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. Lungdam ing ei. A tawntung hong phat den ning, a tawntung hong bia den ning, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Halleluiah. Nong itna tawntungin hong phat ning ei Pa. Halleluiah. Ka Gumpa na hi Topa, ka Topa zong na hi, ka damna Mangpa. Hong nusia ngei lo Pa, hong taisan ngei lo Topa, nang hong bia ning ei Pa. A tawntungin na min hong pahtawi ning, ka husan laitengin na min hong siangtho hong pahtawi ning ei Pa. Ka husan laiteng, ka husan laitengin na min hong pahtawi ning. Ka husanna khempeuh sangin nang na lianzaw hi. Ka lungkhamna khempeuh sangin nang na lianzaw hi Pa. Halleluiah, halleluiah. Nang bang a lian dang om kei Pa. Nang bang a kilawm dang om kei Pa. Na min hong liansak ing ei. Na min hong sangkha ning ei Pa. Halleluiah. Na min bang pahtawi nuam ing ei Pa. Ka sem thei pen in Topa, ka hih theihna khempeuh tawh na min hong pahtawi nuam ing ei Pa. Ka husanna hong kawm lai Topa na hi teh. Halleluiah. Rakashia la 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 la. I tang lopi nong it hi Topa. A mawhpi ding nong tangsak hi Pa. A khial lopi, a khial lo bangin nong en hi Topa. Halleluiah. Nong itna hang hi Topa. Nong itna hang bek hi Pa. Halleluiah. Halleluiah. Ra ra ri e hi e. Oh, ka bangkim na hi Topa. Ka lawmhoih pen zong na hi Topa. Kei hong gumkhia Pa, ka kha hong suaktasak Pa, ka lungsim hong damsak Pa, ka kha hong damsak Pa nang na hi. Halleluiah, halleluiah. Nang bek na hi ka Topa, nang bek na na hi Topa. Nang lo a dang om kei. Nang bang min ngai dang om kei ei Pa. Na min hong liansak ing ei. Halleluiah. Nang pahtawi ung ei Pa. Halleluiah. Leitung mawhneite tang ding, vantung khawm nong nusia maw? Mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Itna mantak tawh nong it, ngaihna mantak tawh nong ngai, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Leitung mawhneite, leitung mawhneite tang ding, vantung khawm nong nusia maw? Mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Amen. Itna mantak tawh nong it, ngaihna mantak tawh nong ngai, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Leitung mawhneite lungsim khempeuh tawh, leitung mawhneite tang ding, vantung khawm nong nusia maw? Mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Itna mantak tawh nong it, ngaihna mantak tawh nong ngai, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. Halleluiah. A tawntung hong phat den ning, a tawntung hong bia den ning, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Lungdam ung ei Topa, halleluiah. Ka husan laiteng unah Topa na min kong pahtawi nuam uh hi. Oh, halleluiah. A lianpen Topa nangmah kong phat nuam uh hi Topa. Oh, nong hopihna aw mah ka zaza nuam uh hi Topa. Oh, nisiminah Topa Pasian nai siminah, oh, na tate Topa nong itna thute, nong hehpihna awte Topa Pasian, oh, hong zasak inlan Topa. Oh, thanem mite tungah na kha tha hong guan inlan Topa. Oh, lamet bei mite tungah Topa Pasian lametna thak hong guan inla. Oh, halleluiah Topa Pasian, ka hihna bangkim vuah Topa. Oh, nangmah lawn kik ding kisam mite Topa, Kha Siangtho inah Topa, a lamdang takin khauh takin na tate ka om omna mun vuah Topa, ka gamtatna uh pan un a zong Topa, ka hihna bangkim pan un na tate hong hopih inlan Topa. Oh, tuni-in a zong Topa Pasian nong kithuahpihna sa, oh, nong hopihna sa, nong kithuahpihna, oh, nong ompihna sate hangin a tun lungdamna kong ko hi Topa. Deihciangin zong ka zak ding uh na kammalte zong Jesu min tawh ka muak lai ngiat uh hi. Na zat ding na tapa Sia Hau nuntakna zasak inlan Topa. Oh, ko a za ngai mite a dingin ah Topa Pasian, a za bek a ngai bek hi lo in ah Topa, oh, ka kha nuntakna vuah zongin ah Topa, nisimin ah Topa, ka ci ka sa le, oh, ka nuntakna sung vuah Topa Pasian, ka zuih theih ding uh na kammalte nangman hong hisak ngiat ta in. Hih ciang gualzawhna pian Kha Siangtho hong kithuahpih makaih Topa, na tung lungdamna ko in ah Topa. Oh, hehpihna phatin lungdamna ko kawmin Jesu min suang ka hun lai khempeuh le ka nuntakna khempeuh na khut kuang muanhuai sung apin hehpihna phatin Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen, amen. Tuni i Topa Jesu thawhkik ni-in ah cidamna Topa in pia in, June kha nipi nihna ciang khuavak manpha hong musak, nitang hoih hong musak tua i biak Pasian a min i phat masa hi. Thu um mi a kuamah ciat Topa in i omna ciatah thupha hong pia ta hen. Haksatna om lo hi lo-in ah, haksatna tampi takte sungah, gal le sa sungah ahi zongin, natna satna sungah i Pasian in ah hong ompih in, mun tuamtuam ah nek le dawn haksatna a thuak tampi takte sung panin eite Topa in hong sing hong kem in ah, zan nitak ah a lum khempeuh tu zingsang in ah thokik lo hi mah taleh, nang le kei hong thokiksak a, thupha tampi tak hong pia tua i biak Pasian tungah lungdam mahmah hi hang ci-in ah, lungdamna thu i Topa tungah ko masa hi hang. Tuni Pasian kammal i kikupkhop ding kong teel Lai Siangtho in ah, Lungdamna Johan a lian 6 a neu 28 le 29 hi ding hi. A thulu dingin ah Pasian lungkimna, Pasian lungkimna cih thulu guan nuam hi hang. I Lai Siangtho sim pah ding hi hang. Tua ciangin amaute in, tua ahih leh Pasian ka lungkimsak theih nadingun bangci gamtat ding ka hi uh hiam, ci-in a dot uh ciangin, Jesu in, Pasian in a hong sawlpa thu um le uh cin, Pasian a lungkim nadingin a gamta na hi uh hi, ci-in a dawng hi. Jesu in Pasian in a hong sawlpa thu um le uh cin, Pasian a lungkim nadingin a gamta na hi uh hi, ci-in a dawng hi. Pasian lungkimna cih tawh tuni tha la khawm nuam hi hang. Ahih leh Pasian in ah na khempeuh bawlin, a kicing takin ah i om nading mun ahi zongin ah nek le dawn ding hong koihsak khit ciangin ah a ni guk ni-in ah mihing bawl hi, ci-in ah Piancil a lian 1 sungah i mu thei hi. Mihing a bawl khit ciangin ah Pasian a zing ciangin tawlnga hi. A bawlsate, Pasian in a bawlsate khempeuh en a hoihsa mahmah hi. Pasian lungdamna, Pasian lungkimna le Pasian lungdamna cih a kammal a kibat hangin ah hong gawmto khawm zel ding hi ing. Hih lai-ah Pasian in ah na khempeuh bawlin, a kicing takin a koih khit ciangin nek le dawn ding ahi zongin ah, a kicing takin a koih khit ciangin mihingte hong bawl a, mihingte a bawl khit ciangin a bawlsa khempeuh en ahih manin ah hoihsa mahmah hi. Hoihsa mahmah ci ahih manin i Pasian pen a bawlsa na khempeuhte lakah a lungkim mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i gen nop in ah, Pasian in nang le kei hong bawl a, nang le kei hong bawl tungtangah, nang le kei hong bawl manin i Pasian a lungkim mahmah hi. I Pasian in hoih hong sa mahmah hi, ci a gen nuam i hi hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Nakpi takin ah hih Lai Siangtho ka et ciang le ka sim ciangin tha ngah ing. Tu laitakin ah kei bang hangin Pasian in hong bawl zenzen hiam ci-in ah lunggim a kisa ahi zongin, haksatna thuak a kisa tampi tak zong leitungah om kha mai ding hi hang. Ahi zongin ah ei ama tate, a mi siangthote, Pasian in ah hong bawl pen hoihsa mahmah ahih manin lungkim mahmah hi, ci ahih manin ah, a lungkim bek hi lo-in ah a zing ciangin tawlnga hi lai ahi ve. Tua ahih manin tuni a tawlngak ni ahi zongin, a thawhkik ni-in ah khatvei i lungngaih dingin ah, Pasian in kei hong bawl pen hoihsa mahmah hi, a lungkim mahmah hi, cih gen nuam i hi hi. Nang le kei tuni-in i Topa in ah hong bawl in ah a lungkim mahmah ahih manin hong en kawikawi in, na omna munah ahi zongin, tu laitak na lupna munah ahi zongin, a tho nai lote zong Topa in zanin hong cing hong kem in, i samzang nangawn hong simsak zo in, hoih hong sa mahmah, hong it mahmah ahih manin ah thanemna na nei kha hiam? Topa in nang hong lunghimawh hi, hong it hi. Topa in hoih hong sa mahmah ahih manin ah tuni-in ah angtang ngiat ding hi hang. I Pasian in nang le kei hong bawl khit ciangin ah hong en kawikawi a, hoih hong sa mahmah ahih manin ah tuni-in ah kei pen Pasian bawl hoih pa hi ing. Kei hong bawl manin ka Pasian a lungkim mahmah hi. Kei pen Pasian lungkim pa hi ing, Pasian lungkimna nu hi ing ci-in ah mimal kim in ah Pasian tungah lungdam i koh ding le amah zong ei tungah lungkim mahmah hi ci-in ah gen nuam hi hang. A nihna ah mite lungdamna. Mite lungdamna koi lai-ah kimu thei hiam cih leh Nehemiah a lian 8 a neu 10na ah Topa hong piak lungdamna in note hong thahatsak ding hi a ci hi. I lasakna zong bangci sak thei hiam cih leh Topa sung lungdamna in ka thahatna hi ci hi. Halleluiah. Topa sungah na lungdam nak leh na thahat ding. Bang hang hiam cih leh Topa in nang hong bawl pen hoih hong sa mahmah, hong it mahmah ahih manin ah i gamtat ding zong a dang om lo a, kei hong sawlpa um le uh cin i Pasian lungdam mahmah ding hi ci-in ah Jesu kammal i sim hi. Hih lai-ah Nehemiah sung i et ciangin ah Persia kumpi in ah Judah gam a uk laitakin ah Nehemiah pen Judah gam uk dingin a koih sawn hi a, Nehemiah hangin ah Jerusalem kulhpi kiciang kik hi. Tua khit teh Nehemiah pen nainganzi, tu lai pau hi leh politic lam hi in ah, Ezra ciangin ah siampi, Pasian nasemte le nainganzite pen Lai Siangtho sungah zong nakpi takin pangkhawm, khut khat tawi khe khat khai bangin a pankhop tak uh teh a cimsa Jerusalem kulhpi ciang kik zo a, a mindaihnate uh ciang kik in thupha tampi tak a ngah kikna uh zong i mu thei hi. Tua ahih manin ah i gam khantoh nading ahi zongin, i Pasian lungkim nading ahi zongin, i Pasian minthan nading ahi zongin ah i sepna tek panin ah Pasian nasemte, siampite ahi zongin, pastorte kuamah ciat leh tu laitak a i muan mahmah hi. I gam makaite i pangkhop tak ciangin a cimsa, zahkona i thuaknasa i gam i lei in ah cidamna ngah kik ding hi. I Jerusalem ciang pha kik thei ding hang a, gualzawhna ngah ding hi hang ci-in ah zong gen nuam ing. Hih lai munah Persia kumpipa in ah Nehemiah Jerusalem kulhpi ciang dingin a ciahsak khit ciangin hong ciang uh a, nakpi takin na hong sem uh, ma hong pangkhawm uh ahih manin ah a sawt lo in ah hong zo pah mawk uh hi. Jerusalem kulhpi cian pen hong zo uh a, hong zawh tak uh teh tui kongpi a kicihna munah thu ngai thei dingin ah mi tampi tak, numei pasal le thutel thei ding tampi tak hong khawm uh in ah, zingsang tungah kipan in ah tua tui kongpi ah Pasian thu, Mosi thukhamte sim dingin ah lai theite zongin siampi ahi Ezra hong pai hi. Ezra i tut nadingin ah mun sang deuh khatah a tut nading bawl in ah mi tampi tak hong kikhawm uh a, ama i pang tuakah Levi mite zong hong ding in ah Ezra in ah thukham laibu hong sim dingin hong kithawi a, a laibu hong phen tak uh teh mite lungdam mahmah in ah, Amen a ci tawh, a thukimpih tawh nakpi takin a lung uh dam mahmah hi. Ezra in ah Lai Siangtho hong simin, Mosi thukham Lai Siangtho hong sim tak uh ciangin ah mite a khitui luang ziahziah, lungdam cihtakin lungdam uh a, eite in ah Pasian thukham, Pasian kammal i sim lohna kum tampi hi ta ve e maw? I gamta khial hi. Sal in i tang pahpah hi. I gamtat khelh ciangin sal in i tang pahpah hi. Tua ahih manin ah tu in ah hih kammalte, thukham laibute i sim lohna sawt mahmah hi. I zak lohna sawt mahmah hi ci-in ah tua a zak tak uh ciangin a lung uh dam cihtakin dam in ah khitui luang ngelhngelh in ah mi tampi takin ah sun tawntung Ezra siampipa i thukham simkhiatna a lungtang uh sukha ahih manin ah sun tawntung lungdamna tawh kidim a, khitui luang a, tua a luang khitui in ah lungdamna khitui ahi hi. Halleluiah. Tuni in ah nang zong na lungdamna a luang khitui in ah Topa in hong ciaptehsak in, a luangkhia, a takkhia khitui in ah lungdamna khitui hi ta hen. Halleluiah. Topa in a za ngai khempeuh ahi zongin, tu laitakin ah lai pan ente hi ta leh, a nung ciangin a ngai kikte ahi zongin ah Topa in thahatna hong pia hen la, Topa sung lungdamna in ka thahatna hi ci ahih manin ah, Topa sungah na lung a dam nak leh na thahat tawntung ding hi. Tua tak ciangin ah bang ci lai hiam cih leh, gam uk Nehemiah in laitheipa lah ahi, siampipa lah ahi Ezra le mite hilhcian a thei lote, a hilhcian ding zong siampite ahi zongin ah Levi mite kiangah hih Ezra i sim kammalte a hilhcian dingin ah zong siampite, Levi mite om kawikawi, paisak kawikawi hi. Lungdam lua mahmah uh ahih manin ah Nehemiah lian 8 a neu 10na ah, tua ciangin amah in amaute kiangah, tu-in ciah un, an lim tui lim ne un, an lim tui lim ne-in thadim un, ci. Tu-in ciah in, ciah un, an lim tui lim ne-in thadim un, ci. A nei zo lote zong va kholh un. Bang hang hiam cih leh i Topa adingin tuni pen biakna siangtho ni ahi hi. Dah kei un. Bang hang hiam cih leh Topa hong piak lungdamna in note hong thahatsak ding hi. Halleluiah. Tu-in ciah un. Lungdam mahmah ahih manin ah hih lai a simkhiapa siampipa in ah tu-in ciah un. An lim tui lim ne un la kithadimsak un. Tuni pen Topa i biakna a siangtho ni hi. Kuamah dah kei un. Hih Topa sungah na lungdamna uh in ah hong thahatsak ding hi. Den in ah khatna i simna ah bang ci, na khempeuh a bawl khit ciang i Pasian in en kawikawi a, i Pasian in hoihsa mahmah hi, lungdam mahmah hi cih pen ama lungdamna hi. Hih lai-ah Judah mite lungdamna a nihna i gen a, i thukhamte i sim lohna sawt mahmah, Pasian kammalte i zak lohna sawt mahmah hi. Ci-in ah a kisim tak ciang, Ezra in a sim tak ciang a lung uh dam lua mahmah, khitui luang ngelhngelh in, zingsang tungah kipan sun tawntung Pasian kammal a zak uh pen lungdam lua uh ahih manin ah khitui luangin a om tak uh ciangin Ezra in bang ci hiam cih leh, tu-in ciah un, an lim tui lim ne un, ci. A nei lote zong na kikhol un ci lai hi. Halleluiah. Bek tham lo in ah tuni pen i biakna a siangtho ni ahih manin Topa sung lungdamna in ka thahatna hi, i thahatna hi, ci. Mite lungdamna i gennopna ah bang hangin amau lungdam sal in ah kum tampi sung om uh a, Pasian kammal zong a zak lohna uh sawt mahmah ahih manin Pasian kammal a zak tak uh teh a lung uh dam mahmah ahih manin ah a khitui uh luang hi. Tuni in ah eite zong biakinn ah i pai lohna sawtpi tak hi ta a, ahi zongin ah tuni in a thakin ah Topa sung lungdamna in ka thahatna hi ci-in ah i omna munmun ah i lung a dam nak leh i thahat ding hi ci-in ah mite lungdamna ah Topa sung lungdamna in ka thahatna hi ci-in ah a gen nuam hi hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Luka lian 10, a neu 17 panin ah 20 ciang i et ciangin ah nungzui, ahih kei leh mi 70 a kisawlkhiatna, lungdamna thu gen dingin ah 70 kisawlkhia hi. Tua mah in ah Luka a lian 9, a neu 37 panin ah 41na sungah bang ci hiam cih leh, dawivei pasal khat nungzuite kiangah a kipaipih a leh nungzuite in damsak zo lo hi. Sibup zel ahih manin ah damsak zo lo hi. A damsak zawh loh ciangin ah na nungzuite kiangah hih dawivei naupangpa, pasal nopa ka paipih a, ahi zongin ah damsak zo lo hi. Jesu in bang ci hiam cih leh, note bang zahta in upna nei lo na hi uh hiam, bang tanvei hong ompih ding ka hi hiam ci-in ah dawite hawlkhia zo lo uh hi. Luka lian 10 a neu 17 panin ah 20na i et ciangin ah, 70te a kisawlkhiatna, lungdamna thu gen dingin ah 70te kisawlkhia in hong ciah kik uh ciangin ah, a lungdamna gospel paina uh genkikna reportna hong neih tak ciangun bang ci hiam cih leh, Topa aw, nangma min tawh dawite ka hawlkhia uh hi, ci-in ah lungdam mahmah uh hi. Tua tak ciangin ah i Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ahi zongin dawite in na thu uh hong manna hangin lungdam kei unla, vantungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw un, a ci hi. Halleluiah. Hih pen a thupi mahmah kammal hi. Dawite zong kihawlkhia thei, na lamdangte zong kibawl thei, cina zong kidamsak thei, tuate sangin ah na lungdam zawk ding uh bang hiam cih leh, vantungah na min uh a kigelhna hangin ah lungdam zaw un ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah leitungah zong lungdam mah ni. Sum khawng i ngah ciang ahi zongin, nek le dawnte i neih ciang ahi zongin, na lamdangte i muh ciang ahi zongin ah i lungdam kha mahmah ding hi. Ahi zongin ah Pasian in lungdam zaw un a cih khat om a, lungdamnate lakah lungdam zaw un a cih kammal in bang hiam cih leh, vantungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw un, ci hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a kuamah ciat a za a ngaite in ah vantungah i min a kigelh hiam? A kigelh nai kei a leh tuni-in ah gupna ni hi. Tuni-in ah hun hoih hi, hun pha hi. A hun om lai hi. Vantungah min kigelh kim dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua pen mite lungdamna 70te in a report tak ciangin ah dawite hawlkhia ung ei cih Topa in ah lungdamna ama kiangah a kigen tak ciangin, aw hi maw, lamdang ei, thupi ei, tua mah ding hi ei, na ci lo zaw in, na lungdam taktak ding uh pen vantungah na min a huh a kigelh tak ciangin ah lungdam zaw un ci-in ah a gen mah bangin ah tuni-in vantungah i min a kigelh leh lungdam zaw ding hi hang cih, vantungah na min a kigelh zo ta hiam ci-in ah khat le khat thu um mi a kuamah ciat ahi zongin ah hih lai panin ah khatvei i kigen kik hi. Jesu lungdamna, Jesu lungdamna taktak bang hiam cih leh, Luka lian 10 a neu 21, 24na sungah na om in ah, kamsangte, siampite in zong a muh nop mahmah uh, a zakzak uh ahi, a gengen uh ahi. Hih lungdamna thu, Jesu ii thu le Jesu melmuh ding le Jesu up theih ding pen gengen napi uh in, kamsangte ahi zong siampite in ah mukha lo ahih manin ah, Jesu in ah hih bangmah thei lote ii hong upna pen ka lungdam mahmah hi ci mawk ahi ve. Tua na muh uh nate na muh manun a hampha mahmah na hi uh hi. Lungdam mahmah hi ve. Tuni-in ah Jesu i up theih pen Jesu zong lungdam mahmah a, i Pasian lungdam nading zong a gamta i hih manin ah, ken kong cih in ah kamsang tampite le kumpi tampite in tua note muhte a muh nop uh hangin mu ngei lo uh a, a zak nop uh hangin zong za ngei lo uh hi ci-in a tuamin a gen hi ci lai. A tuamin a gen hi ci. Tua ahih manin ah Jesu i up theih khak pen hih mite, mipilte le misiamte tungah na ip hih thute bangmah a thei lo hih mite tungah lak na hih manin ka nuam hi ci i Topa Jesu kammal lian hi ahi. Mipilte le misiamte i tungah na ip, tu laitakah bangmah a thei lo, Jesu Honpa le Gumpa in ka sang hi, Jesu ka um hi a ci hih mite tungah ka lungdam cihtakin dam hi ci. Lungkimna le lungdamna gen i hih manin ah tun a lina i gen in ah Jesu lungdamna ahi hi. Jesu lungdamna ah bang om hiam cih leh Jesu Honpa le Gumpa na san a leh Ama thuciamte, a kamgente na up a leh Jesu lungdam mahmah hi ci-in ah i gen nuam hi. A ngana ah hamphatna taktak, lungdamna, lungkimna cih le hamphatna cih zong kikaih pian ahih manin ah, a ngana ah hamphatna taktak cih hong gen nuam hi ing. Luka lian 11 a neu 27 le 28na om hi. Jesu in ah thu khawng hong genin dawi khawng, dawi lutte khawng hawlkhia in a om tak ciangin ah mi tampi in ah Jesu in thu le a kamgente za-in mu-in om laitakin numei khat in bang ci hiam cih leh Jesu kiangah, nang hong pai numei a nawi na teep, numei hampha mahmah ahi hi ci. Nang hong pai numei a nawi na teep numei pen a hampha mahmah ahi hi ci-in ah hamphatna taktak. Tua numei in ah Mary hampha mahmah hi ci-in na gen hi. Jesu in ah bang ci dawn hiam cih leh, ahi zongin Jesu in Pasian thu za-in a zuite hampha zaw lai hi ci-in a dawng hi. Hampha zaw lai, hamphatna taktak pen Mary zong hampha lo i cihna hi lo-in ah hampha mah hi, thupi mah hi, lungkimhuai mah hi. Ahi zongin ah Jesu in bang ci hiam cih leh, kei hong pai numei, a nawi ka teep numei sangin kei hong umte pen hampha zaw pekpek lai hi, lungdamhuai zaw pek lai hi, lungkimhuai zaw pek lai hi ci-in ah gen ahih manin ah, tuni-in ah Jesu i up a leh hamphatna ahi zongin, lungkimna ahi zongin, lungdamna ahi zongin ngah in i thahat ding hi. Ei bek a lungdam hi lo-in ah, lungdamna thu i gen ciangin ah ko a gente zong ka lung uh dam, i Pasian zong lungdam, a za a ngaite zong lungdam ahih manin lungdamna nam thum pen gospel kici hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian lungkimna i thulu mah bangin ah Pasian lungkimna, Pasian lungdamna a ngah kha dingin ah bangci gamtat ding i hi hiam cih tuni dena i Lai Siangtho simna sungah om hi. Mi tampi takin i Topa i kammal na lamdang bawlte mu-in, a na lamdang bawlte ne-in a om tak uh ciangin, delh in ah, delh nainai in Jesu omna lamah pai kawikawi uh hi. I Lai Siangtho simna a thulu mahmah zong Jesu nuntakna an ci. Mite na delh kawikawi tak ciangin, tuili gal khat khawng panin delh in, mualtung lam pan hong tuaksuk ciang ahi zongin ah delh kawikawi uh a, Topa aw, nang koi lai-ah om na hi hiam? Kong delhdelh uh hi, kong zongzong uh hi. Aman bang ci hiam cih leh, na dam nop man bek uh, ka na lamdang bawlte an na duh man bek uh, na muh nop man uh, na nek nop man bek uh hi, ci-in ah a gen tak ciangin, note in a ning thei, a khisia thei ante na delh kawikawi uh hi. Tuate bek ngaihsutin nei kei unla, nuntak tawntungna a piangsak thei ante kan masa zaw un. Halleluiah. A hing thei khomunte, ngasate, anlumte, tuate bek ngaihsutin nei kei unla, delh kawikawi kei un a ci. Bangte delh ding, bangte ne ding, nuntak tawntungna a piangsak thei ante kan masa zaw un ci. Pasian in tua an a pia dingin kei hong sawl ahih manin keimah in note tungah nuntak tawntungna a piangsak thei an ka hong pia ding hi ci. Tua tak ciang amau mipite in ah tel zo lo ahih manin, ningah i Lai Siangtho simna ah, tua ciangin amaute in, tua ahih leh Pasian ka lungkimsak theih nadingun bangci gamtat ding ka hi uh hiam ci-in a dot tak ciangin, Jesu in Pasian in a hong sawlpa thu um le uh cin, Pasian a lungkimsak dingin a gamta na hi uh hi ci-in a dawng hi. Um cih pen a thuk mahmah kammal hi napi in, um cih ziau pen pawlkhat in ah a dai mahmah kammal tawh ngaih bangin a ngaihsun mawk hi. Hih pen thuk mahmah, kei hong um mi peuhmah in kisia loin nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Kisia loin ci ahih manin ah Jesu i upnak le hotkhiatna, suahtakna ngah ding. Tua ahih manin kei hong sawlpa, hih lai-ah Pasian a sawlpa kua hiam? Pasian sawlpa kua hiam? Jesu ahih manin ah Jesu i up le Pasian a lungkim dinga a gamta i hih manin ah Pasian lungkimna, Pasian lungdamna a mu le a sang le a nei kha i hi hi. Tua ahih manin tuni-in ah koikoi ah na om zongin, haksatna sungah i om zongin, Pasian a lungkim mahmah hi. Nang tungah i Pasian lungkim mahmah hi. Lungdam mahmah hi ci-in ah a gen nuam i hi hi. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah Pasian lungkimna khat gen nuam lai hi hang. Pasian lungkimna pen bang hiam cih leh, Jordan ah, Jordan lui ah Jesu a kituiphum tak ciangin vantung panin Kha Siangtho lim ahi Jesu i liangko tungah vakhu bangin Kha Siangtho hong tuangin, vantung panin awging khat hong ging a, ama thu na mang un, hih in ah ka it mahmah ka tapa hi, ama tungah ka lung a kim mahmah hi. Nang tungah zong i Topa lungkim mahmah hi. Bangci gamtat ding? Pasian lungkim nadingin bangci gamtat ding? Um ding hi ziau. A umte na suahtakna ngah, keimah in lampi ka hi a, thumaanna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah kisia lo ding, a si hangin thokik ding ci mawk ahi ve. Si hi napi in thokik ding. Tua ahih manin ah Pasian lungkimna in bang hiam cih leh tuni-in ah i theih dingin ah amah um ding, Jesu um ding, hong sawlpa um ding cih a gen nuam i hi hi. Tu laitakin ah na lungdamna, na lungkhamna bang hiam? Na lungdamna bang hiam? Lungdamna taktak pen, na lungdamna uh pen kuamah in hong guksak thei lo hi ci-in ah Johan a lian 16 a neu 22-na na gen hi. Na lungdamna uh kuamah in hong guksak thei lo. Nidangin ah lai sinna ah, Pingia Sui uh lu makhu, tua a man taktak hi. Pilna um, pilna lu ah, na lu ah pilna, na khuak in ah deihtakin na sin a, khuak sungah pilna tampi tak na koih leh kuaman hong guksak thei lo hi. Tua ahih manin ah na lungdamna zong kuaman hong guksak thei lo ahih manin Topa tawh kizom den in, na lungdam ding a kuaman hong guksak thei lo ding hi. Tu laitak na pumpi lockdown kha mah ding hi. Ahi zongin ah na kha kilockdown thei lo a, na upna kilockdown thei lo in, na lungdamna kihencip thei lo in, na pilna na siamnate kigakcip thei lo hi. Tua ahih manin ah Topa sung lungdamna in ka thahatna hi i cih mah bangin ah Topa sungah lungdam a, a thahat kim dingin ah mimal kim hih lai panin ah a thakin khatvei i kihanthawn kik hi. Bangtengin Topa lungkimsak ahi hiam ci-in kan un. Efesa lian 5 a neu 10-na na gen hi. Bangtengin Topa lungkimsak hiam ci-in kan un. Haih om mawk kei un. Tua pen Topa koici le ken lungkimsak ding, bangci gamtat ding, Jesu um ding hi ziau ahih manin ah Jesu upna sungah na khempeuh kicing hi. Jesu upna sungah nuntak tawntungna om hi, suahtakna om hi, lungdamna om hi, cidamna om hi, gualzawhna om hi, daupaina om hi. Hebrew a lian 13 a neu 16-na ah zong bang na gen hiam cih leh, khat le khat tungah thuhoih kibawlin na kihuh ding uh mangngilh kei un. Hih bang gamtatnate pen Pasian a lungkimsak thei biakna ahi hi. Pasian a lungkimsak thei biakna in bang hi leuleu hiam cih leh, khat le khat kihuhna, khat le khat tungah thuhoih kibawlna, khat le khat kipanpihna, khat le khat kizopsiamna cihte pen mangngilh kei un, kihuh unla mangngilh kei un. Hih bangte, Hih bang gamtatnate in Pasian a lungkimsak thei biakna hi ci ahih manin ah tuni-in ah khat le khat kihuh siam, kipanpih siam a, gamtat hoih tawh kihuh kipanpih leng Pasian a lungkimsak biakpiakna a luilui i hi hi ci gen nuam hi hang. Ka tawp nadingin ah, thukhum nadingin ah Enok thu tawh thukhum nuam hi hang. Jared i pa, Enok i pa pen Jared hi-in ah, Jared in ah kum 162 ciangin Enok tapa hong nei in ah, Jared pen kum 962 nungta hi. Enok in ah kum 65 a cin tak ciangin Methuselah hong nei hi. Hihte pa ta teng i et tak ciangin ah thupi mahmah in Methuselah ahih leh leitung mi khempeuh lakah a khansau pen kum 969 a nungta hi. Jared, Enok i pa ahih leh kum 962 nungta in, Enok ahih leh Pasian tawh kikhawl ahih manin ah kum 365 nungta hi. A ta le a pa i kum i et tak ciangin ah kum 600 bang a nungta ding hi lai napi in ah, Pasian in ah kum 365 ciangin ah a hingtangin la to hi. Hih lai munah Lai Siangtho mun dangte ah siampite ahi zongin, kamsangte ahi zongin, kumpite Pasian tawh a kizop lamin hoih napi in a tawpna lamah hoih khin kim lo hi. Ahi zongin ah Enok ahih leh Pasian tawh tonkhawmin kikhawlin nuamsa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tua pen Pasian a upman, tonkhawm luahuai manin ah kikhen zo nawn lo, nuam a sa mahmahte, a tonkhawmkhawmte kikhen zo nawn lo uh hi ci. Vantung dongah tonkhawm lai uh hi ci. Piancil a lian 5 a neu 24na na gen hi. Tua ahih manin ah leitungah sihna ciam kha man lo, nuntak cimtakna ciam kha man lo, nat le sat thuak kha man lo in ah, Pasian tawh tonkhawm lo hileh kum 600 bang a dam lai ding hileh, kum 965 dam ding bang hi a, a tapa le a pa i khang i et ciang, a kum zah i et ciangin, ahi zongin ah upna hangin Enok kilato a ci hi. Hebrew sungah sihna tawh kipelh hi. Upna hangin Enok kilato hi. A dang peuhmah gen lo hi. Upna hangin ah Enok kilato hi. Pasian in lato ahih manin amah kimu nawn lo. Kimu nawn lo ahih manin kilato, kilato ahih manin kimu nawn lo. Bang hang? Pasian tawh tonkhawm, nuamsa mahmah uh, holim khawm uh ahih manin ah amah a kilak toh ma-in Pasian lungkimsak hi. Hebrew a lian 11 a neu 5na na gen hi. Teci panna ngah hi. Amah kilak toh mah ma-in ah Pasian lungkimsak hi. Pasian a lungkim mahmah Enok in ah Pasian up cihtakin um ahih manin ah, Pasian a lungkim mahmah ahih manin, Pasian tawh kikhawlkhawl uh ahih manin ah a nungta in kilato hi. Leitungah haksatna thuak kha lo, gimna thuak kha lo, nuntakna cimtak man lo, Pasian tawh kikhawl in ah kilato hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho ah a dangte ah mi siangthote si-in cih kigen a, Enok le Mosi a tunna kithei lo, Topa'n lato hi. Tua ahih manin ah Pasian lungkimsak theih nading a dang bang om lo a, a dang bangmah om lo a, up ding hi. Upna in Pasian lungkimsak hi. Upna bek tawh gupna kingah hi. Bangci gamtat ding ci-in ah mipi tampi takin Jesu a dot tak ciangin, Jesu in, Pasian in a hong sawlpa um lecin uh Pasian lungkim nadingin a gamta na hi uh hi, a cih mah bangin ah, tuni-in ah i thukhupna ahi Enok, Pasian tawh kikhawlkhawl, a sih ma-in Pasian lungkimsak mahmah ahih manin a hingtangin ah Pasian in ah lato hi, vantungah lato hi. Tua mah bangin ah Pasian na lungkimsak nak leh Topa sung lungdamna in ka thahatna hi, a cih mah bangin ah nasepna na bawlna khempeuh ah haksatna om lo hi loin haksatna sungah Topa in hong gualzawhpih in, na thahat in, na lungkim ding a, dena Judah mite zingsang tunga kipanin nitak dongin lungdamna khitui luang ngelhngelh hi. Ezra in ah thukham laibu a sim tak ciangin mi tampi tak a lungdam mah bangin nang zong na lungdam ding a, mi tampi tak gospel paite in ah dawi hawlkhia in a lungdam mahmah uh ciangin Jesu tungah report a, tuate sangin vantungah na min a kigelh lungdam zaw un ci. Ahi zongin hamphatna taktak bang hiam? Na nawi hong teep nupi ahi zongin hong pai nupi a gil in ah thupha ngah taktak hi, hampha taktak hi a cih ciangin, tua sangin a tapa ahi Jesu a umte hampha zaw pek lai hi a cih mah bangin ah tuni in ah hamphatna taktakin bang hiam? Kei hong sawlpa um lecin uh, Jesu um lecin uh, na hampha zaw pekpek ding uh hi a cih mah bangin ah, tuni in i Lai Siangtho simna mah bangin ah, i thulu mah bangin ah, mimal kim in ah Jesu lungkimsak a, i Pasian lungkimna bang hiam cih a kantel dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. I tawp nadingin ah Lai Siangtho hong sim kik ning. Tuni zingsang a i Lai Siangtho sim Johan a lian 6 a neu 28 le 29. Tua ciangin amaute in, tua ahih leh Pasian ka lungkimsak theih nadingun bangci gamtat ding ka hi uh hiam, ci-in a dot uh ciangin, Jesu in Pasian in a hong sawlpa thu um le uh cin, Pasian a lungkimsak nadingin a gamta na hi uh hi, ci-in a dawng hi. Pasian lungkimna i cih in ah Pasian upna ahi hi. Mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Thungetna nei ni. Ina Pasian, nakpi takin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Nangmah lungkimna in nangmah kong up ding uh hi ziau ahih manin, Topa Pasian aw, hih upna cih pen, aw, a dai mahmah tawh a kibat hak a thuk penpen ahih manin, ka Khristian nuntakna vuah, nangmah nung kong zuihna vuah upna mah thupi penpen ahih manin, tuni in ah Topa ka kammal nangmah in thupha hong piaksak inla, a za a ngaite mahmah in ah nangmah hong umin hotkhiatna ngah in, tawntung nuntakna a tunna uh le a suahtakna uh hong hisak ngiat ta in. Nangmah um khinsa na tate mi siangthote mahmah zong Topa sung lungdamna in ka thahatna uh ahih manin, na sungah lungdam a, nangmah um a, nisimin nangmah tawh kizom den na tate hong suaksak ta in. Hih ciang nong tonpih nong gualzawhpihnate hangin lungdam ko in, upna sungah zungthuk kha a nungta a, a lungkim tawntung dingin mimal kim thupha hong piaksak in, ci-in Jesu Khrist min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Nuam mahmah ing ei, mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen.